ding kan si ti lo. Khrih nih kan sual biaceihnak cu vailam cungah kan in cang, kan Pathian thang si ko seh. Cu cang Pathian nih bia kan ceih lai dingmi, thil ṭha kan tuahmi, thil ṭhalo kan tuahmi, a thi dei kan tuahmi bia kan ceih lai dingmi cu Bawipa nih khamnak an pek cang i an khamh cang i an zaangfah cang i vel an neih cang i a dawtnak chuah an khumh cang caah Bawipa caah zeidah na tuah ve? Bawipa na Pathian kha na lungthin dihlak na dawt lai i na thazaang dihlak na ruahnak dihlak na dawt lai i cun na innpa kha nangmah nai dawt bantuk na dawt ve lai. Cucaah kan Pathian cu zeitluk in dah kan dawt, kan Pathian ca zeitluk in dah kar kan hlan, kan Pathian ca zeitin dah kan nunnak kan hlan. Cu lawng si lo, kan innpa kan chan caah, kan pastor te caah, kan upa hna caah, nu upa hna caah, mizaw hna caah, damlomi hna caah, mithi mi hna caah, ngaihchia mi hna caah, thawngtla mi hna caah, lung a leng mi hna caah, zeitindah kan nun kan ziaza si ti kha ṭha te Bible chung cak te. Cu tu tuah ding ahcun pei kan nih cu sal kan si cu a ti. Kan Pathian min thang si ko seh. Tuzaan caan ah dawtmi u le nau hna, a luan ciami caan kan nunnak vialte kha ruat ṭhan in tuzaan caan thawk in kan Bawipa Jesuh Khrih nih a mithiang mi hna a kan lak hlan chung vialte ah si lo maw? A kan laknak chung ai tel ding a si ti loin khamhnak chung a lut ding a si ti loin cu khamhnak chung a lutmi vialte hna Nupi ṭhitrualnak puai ah khi hmun ah vancung ah Bawipa sunparnak peknak hmun ah kannih te zei bantuk sunparnak dah kan pek ve te lai? Taklawng in Bawipa kan ton sual lai ti phan ngai lai. Cucaah tuzaan caan thawk in Bawipa ṭihzia thiam hna usih law, a nawl zulh hi thiam hna usih law, amah he tlongleng ṭih thiam hna usih law, amah duhnak zulh le kar hngaktu kan si khawh lai. Kan theihmi bia kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai i hla pakhat kan sa hna lai i keimah thlacamnak in kan caan kan dihter te hna lai.